Бжыгъэхэр. Минищэрэ 1,000 150. 200 140 200 292. 700 720 400 224. 700 700 900 793. 200 200 200 292. 700 400 400 403. 700 700 900 722. 700 700 100 201. 700 900 900 902. 1 000 700 1,000 170.